buat anak dohot boru ibebere laho pasahathon apul-apul manang soso-soso tu keluarga na marsitaonon, apala di tingki on i ma inanami dohot sude keluarga. Sian pamotoanmu do ale Tuhan na masa on dipamasa Ho tu nasida. Alani i ale Tuhan, ro ma Ho mandongani angka sahat-sahat na sian nasida. Jala tumibu ma antong nasida tarapul, asa unang lilu nasida ale Tuhan tu Ho. Antong ajar-ajari jala Ho ma di tonga-tonga nasida na mandongani di bagasan tingki on. Molo tung pe taruhononnami annon, na amanami on, tu inganan parsahapon nami, tu Ho ma hupasahat hami, asa iring-iring jala togu-togu hami laho dohot sahat tu parbandai laho pataruhon amanami on. Tuhan, naeng pasahathon angka hata pangidoan dohot hata togar-togar, hata soso-soso sude keluarga ni amanami na tinggal on. Ho ma na mangajari hami. Marhite Jesus Kristus martangiang hami tu Ho, mauliate ma. Amen. Jadi pinasahat ma tu hamu ibebere dohot boru. Mauliate ma di hamu tulang nami, pangaribuan. Hami dison jongjong sian bere mewakili keluarga besar Sibuaya, keluarga besar Sitinjak, songon i nang hami sampulu keluarga besar Hutahayat. I ma hami angka na martulang apala tu tulang on. Jadi punguan na tarilu-ilu on ma rupani, nang sian mulai sian huta pe sahat tu Jakarta on, hami na jolo na sama-sama mangaranto tu Jakarta on. Apalagi tu almarhum lae niba apala abang ni na ni on Pak Ika on. Jala ro ma tu soni ma kondisi nami na jolo tahun 73. Amang na bapa kehidupan i ma be tong ma berengot tu lae on parjolo binoto barita na tuari ba songkok rohana songon i ma rupani. Holan hata parpudi do roha nami manang na hau be na mewakili saluhutna. Mauliate ma di Tuhan, mardalan acara i sahat do tingki on. Nang tu na pataruhon hita tu inganan parsahapon nami, didongani Tuhanta ma hita. Jadi pesanku tu iboto niba na dison, Oma ni si Ika dohot ibotona, mangkatai do nantoari dohot apala ibotomu di Siantar, apala donganku ma i tong. Ndang na huboto hita martutur, hape donganku sandiri do apala hula-hula ni on laengkon di Siantar, mangkatai do hami komunikasi ba, mauliate ma, selamat jalan ma lae. Selamat jalan ma, mandok hami saluhutna sian ibeberemu, beremu. Mauliate ma di Tuhanta, didongani Tuhanta ma hita di angka parnumiton ni ngolunta di ganup ari. I ma na hata sian hami na mewakili bere saluhutna. Mauliate ma, pasahat ma pangkataion tu hamu. Boti ma. Sian hamu ibebere dohot boru, pinasahat ma tu paniai. Adong do. Langsung ma hita saonari tu punguan, tu Raja Pangaribuan, pengurus. I ma hamu. Ulaon na marhabot ni roha. Hami sian pengurus Parpanganan se-Jabodetabek, na bodari godang do angka dongan tubu na dohot do berdukacita. Molo tabuka saonari WA Tompana, marlobi 100 mengatakan turut berdukacita. Alai adong situasi di parkarejoan mungkin ndang boi ro apala di tingki on. Jadi tu keluarga besar, manggo ma bilang-bilang ni Pangaribuan sada sian hita, khususna hita Siamisuk, kebetulan on sian Pasaribu. Jala memang na piga-piga bulan on tung godang do na dijou Tuhanta. I do haroa rencana Tuhan, rencana na uli. Jala sada tong sihalasan roha dison, nang pe hita suasana berduka, boi hita marpungu. Hami pengurus piga-piga ma diida hami, langsung disegel, sering do diida hami, ndang boi diaha, ndang boi be dohot, sian na dao ma na tinatap, hape ale-ale niba, roha niba. Jadi dison sian pengurus sama-sama berduka hape di hamuna khususna. Jadi adong do tong memang sada ayat na paling meresap di au, molo tung mungkin godang do membantah. Hamatean do dalan laho pajumpang dohot Tuhanta Jesus di na porsea di ibana. Jadi, i ma sada sitiopanmuna dan keluarga unang be larut di dalam duka. I ma hami sepengurus jala sesuai dengan anggaran dasar anggaran rumah tangga. Adong do dison siap punguan na bolon i, alai unang ida hamu isina. Ida hamu ma haroro ni punguan dison satu. Ini boleh ate, turut berduka cita. Oke. Tabah, ini keluarga tabah, harus memulai. Oh. Waktu saya. Unang siap punguan. Berkat ini bunga sian punguan nami, mauliate, mauliate ma. Oke. Jadi, asa dapot ma, sudah. Bunga na larut, berarti kita sebetulnya olah bisa saya udah.